Oke. Ketemu lagi dengan gua Cuke Habibi di sini. Di vlog ketiga gua nih sekarang. Yang pertama tuh gua ada tentang bagian-bagian biola. Yang kedua itu tentang bagian-bagian bow. Nah, ini sekarang yang ketiga. Gua pengen ngasih info tentang gimana caranya memasang senar biola. Don't go anywhere, stay tuned on my channel. Nah, biasanya nih kita sebagai pemain biola pemula, kita masih banyak khawatir untuk memasang senar. Kenapa? Karena kita takut senarnya putus lah, salah pasang, atau bridge-nya bengkok, ngeri bridge-nya jatuh dan macam-macam. Di sini gua akan sharing sedikit info yang semoga berguna buat lo semua di sini. Oke. Sebelum kita mulai memasang senar, kita harus prepare dulu peralatan apa saja yang kita butuhkan untuk memasang senar. Nah, yang pertama yaitu ya jelas ini biola. Biola dulu. Ini biola saya. Oke. Selanjutnya setelah biola kita butuh senarnya. Ini senarnya. Nah, ini senar yang akan saya pasang nanti. Ini rosinnya. Kita butuh rosin juga. Terus kita butuh pensil. Pensil. Terus butuh tisu, terserah tisu atau kain, bebas. Yang penting bisa untuk membersihkan biola kita. Terus yang terakhir jangan lupa tuner. Nah, itu untuk nanti nyetem biolanya. Kalau saya di sini menggunakan handphone ya, aplikasi handphone. Inilah bahan-bahan yang kita perlukan. Yuk, kita mulai. Pertama, kita akan lepas dulu senar kita yang lama. Yang harus kita lakukan yaitu pertama kita letakkan kain atau tisu di bawah tailpiece-nya. Ini tailpiece-nya. Kita taruh di sini. Kenapa? Agar body biol kita aman, tidak tergores ataupun rusak ya. Kita harus tetap safety. Nah, terus kita kendorkan setiap senar secara perlahan-lahan. Sedikit demi sedikit, jangan langsung dikendorkan semua. Setelah dirasa cukup kendor, baru kita copot bridge-nya. Ini juga harus pelan-pelan ya. Nah, setelah bridge-nya udah copot, baru kita copot senarnya satu persatu. Oke, sekarang senarnya udah copot semua. Sekarang kita simpan aja nih senar kita yang lama. Selanjutnya kita bersihkan biola kita dulu. Oke, supaya tidak kotor. Kita bersihkan dulu. Terus kita copot tuning pack-nya. Karena sudah lama kita terpasang di sini, kita harus bersihkan dulu. Supaya kerak-keraknya enggak. Oke, sekarang biola kita sudah siap untuk kita pasang senar yang baru. Oke, sekarang langkah kedua setelah itu kita harus melumasi bridge dan nut. Ini nut
menggunakan pensil. Kenapa? Agar tempat yang senar lewatin seperti bridge dan itu licin, jadi agar menggunakan senarnya untuk ditarik. Begini caranya. Di sini ada 4 titik tempat kita meletakkan setiap senar biola. Nah, di bagian ini yang harus dikasih pensil. Nah, saya rasa ini udah cukup. Nih. Sama seperti bridge tadi, di bagian nut juga diberikan pensil di access band di setiap tempat senar diletakkan. Oke, sekarang udah cukup. Langkah berikutnya sebelum kita pasang senar, yaitu kita mempersiapkan pegnya ini. Kan tadi sudah kita bersihkan. Sekarang kita bisa gunakan pensil dan rosin. Untuk apa? Untuk mengetes apakah ini sudah cukup keras ataupun sudah cukup licin. Ketika pek kita terlalu keras, kita dapat menggunakan pensil untuk melicinkan pek kita. Kita bisa seperti ini. Ataupun peknya terlalu licin, kita bisa menggunakan rosin kita untuk mengeraskan ketika diputar ya. Kita bisa gini. Setelah dirasa cukup, baru kita pasang ke scroll biolanya. Oke, seperti itu. Nah, sekarang kita persiapkan senar biolanya. Di sini ada 4 buah senar, yaitu seperti yang kita tahu ada senar A, senar E, senar D, dan senar G. Nah, ini dia senar. Ketika mau memasang senar, kita mulai dari senar yang paling, yang peg-nya paling dekat ke nut, yaitu urutannya seperti ini. Dari G dulu, G, terus senar E, senar D, dan setelah itu baru senar A, ini senar A. Oke, kita pasang senar G dulu. Oke, sekarang kita pasang senarnya. Kita masukkan dulu ke dalam lubangnya. Selanjutnya, kita putar. Nah, ketika menggulung senar ini harus benar-benar rapi ya. Tidak boleh berantakan atau acak-acakan. Nah, seperti ini. Oke. Nah, setelah kita gulung senarnya di pegnya, kemudian kita cantelkan ke tailpiece. Setelah itu baru kita kencangkan sedikit. Oke, sekarang sudah terpasang. Kemudian kita lanjutkan ke semua senarnya. Tadi sudah, senarnya sudah terpasang semua. Waktunya kita memasang bridge. Kita pasang harus hati-hati ya. Senar harus dalam posisi kendor. Tidak boleh terlalu kencang. Sekarang kita letakkan senarnya
di posisi bridge yang tadi. Letakkan setiap senar di atas titik yang sudah kita kasih pensil tadi. Oke, senarnya sudah terpasang. Tinggal kita letakkan atau geser-geser sedikit dengan posisi yang sesuai dengan seharusnya. Sip. Langkah terakhir yaitu kita sekarang tuning atau kita stem biolanya. Di sini gua menggunakan tuner. Ini aplikasi dari smartphone. Itu kita bisa download. Nanti gua kasih tahu nama aplikasinya apa di kolom deskripsi di bawah. Seperti yang kita tahu, ini adalah senar G, D, A, E. Oke. Kita mulai dari senar G dulu. Senar E, senar D, baru yang terakhir senar A. Ya. Itu urutannya. Ingat, senar G, senar E, senar D, yang terakhir senar A. Nah, sekarang udah gue tuning nih biolanya, udah sesuai dengan nadanya. Itu G, D, A, E. Nah, udah selesai kita pasang senarnya. Tapi untuk senar baru itu emang butuh waktu adaptasi dia terhadap biola kita. Mungkin nanti beberapa hari tuningnya selalu turun, makanya harus selalu dicek tuningnya untuk beberapa hari ke depan sampai dia benar-benar sudah ngeset sama biolanya. Oke, cukup segini dulu tutorial tentang pemasangan senar biola. Untuk materi tuning memang saya rasa masih kurang ya. Mungkin next video nanti gua buat yang lebih detail lagi tentang tuning biola atau stem biola. Oke. Jangan lupa tonton video-video gua yang lain, masih ada yang cover dan vlog, ada yang jajan segala macam. Kalian boleh tonton, stay tune on my channel. Jangan lupa di-subscribe. Salam gesek.